Nèka nyèyor kaulâ bân sampèyan bingung. Nyèyor nèka è lowar polè, è dâlem seppet, è dâlemman polè kelontongan, è dâlem polè bâdâ nyèyor. Nah, è dâlem nyèyor bâdâ aèng, nah. Lèbât dimma aèng aja sè entar? Kok napa mèkkèr aèng nyèyor, Bu? Pak Guru sè ngoca', "Oh, itu melalui serapan dari akar, lewat batang, dikirim ke buah." Nèka è dâlem bungka bâdâ sibel aja. Bâdâ sannyona, rè. Ghi, aèng lèbât bungka bâdâ sannyona. Kaulâ atanya, "Mè' manès, sè masangè ghulâ sapa?" Mon mèkkèr nyèyor bhâi ta' dâpa' kaulâ bân sampèyan mè' abhâsa Allah, ta' kamma atè. Nèka napa, ghi? Mèkkèr cabbhi sampè' mangkèn adâ' sè bisa ajâwâb. Cabbhi nèka sè peddhis kolè'è kalabân bighina. Bighina. Coba lagghu' bighina nèka bi' sampèyan kocèk kolè'è buwâng peddhis. Bâli', kolè'è kocèk bighina buwâng peddhis. Berarti cabbhi sè peddhis? Ngoca' colo', sapa sè ngoca' colo'? Lakèna sapa, rè, Bu? Kok molaè abit lambâ' pangajiân bhuru satèya èlo' colo'. Itu Pak Kering ngapong. Langsung colo', oh. Panitia, panitia, nyarè sepeda lagi ke bengkono. Itu Pak Kering ngapong. Lagi ta' tako' ka ghulâ, sè ajeng tako' ka kaka' ghulâ, lah. Ngucap bismillah, colo'on. Arapa jhâ' ngoca' alèsan dhiddhi'. Iyâ, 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 iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ada yang mengartikan, hadirin, kalabân Isra ka'dinto bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Bhunten, Ka', Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Meskipun Allah andi' sifat Al-Ali, Allah nèka tèngghi, tapè Allah bânnè bâdâ è attas. Lah, buktinya Nabi Muhammad ka attas, Pak, apangghi bân Allah. Bhunten, Nabi Muhammad èpakaattas nèka bânnè kèng polana Allah bâdâ è attas, kala apangghi bân Allah è attas. Mè' èpakaattas Nabi Muhammad. Ahlus sama, para malaèkat iri dâ' ka bhumè. Polana bhumè ètèngghâ bi' makhluk sè palèng molja sè anyama Nabi Muhammad, langngè' anyo'on dâ' ka Allah. Ma'lè makhluk sè palèng molja sè anyama Nabi Muhammad nèka bânnè coma lèddhâ' bhumè, tapè jhughân lèddhâ' langngè', hadirin. Mangkana èpakaattas, bânnè kèng polana Allah è attas, kèng sè è attas ka'dinto iri dâ' ka bhumè polana ètèngghâ Nabi Muhammad, langngè' padâ terro ètèngghâ. Jelas? Lalu bagaimana dengan ayat, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa"? Allah 'alal 'arsy, è attas aras, istawa, ka'dinto neng-enneng. Hadirin, istawa nèka bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah èjellassaghi artèna istawa nèka bâdâ 16. Makna sè palèng cocok istawa nèka istaula. Dhâddhi bânnè Allah sè neng-enneng è attas, tapè Allah ka'dinto nguasaè aras. Dhâddhi kakowasaanna Allah sè bâdâ è aras, pangaonèngnga Allah sè bâdâ è aras. Maksodda, Allah mengetahui aras dan mengetahui dan menguasai aras, bânnè Allah neng-enneng è attas. Lah, enggak, ayat ini jelas bahwa Allah ada di aras. Kodhuna mon ayat nèka èghâbây dalil Allah nèka bâdâ è aras, bânnya' ayat sè laèn sè nunju'aghi bahwa Allah nèka bâdâ è tempat laèn, hadirin. Dhâddhi, mon pas ayat nèka ètakwil, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa," jhâ' artèna laèn. Allah bâdâ è aras, jhâ' artèna laèn. Mon pas ayat nèka èartèna laèn, ta' ètakwil artèna. Maka bânnya' ayat sè laèn sè nunju'aghi bahwa Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Conto sè partama, dhâbuna Allah sanèka, "Inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin." Nabi Ibrahim sèttong bâkto, hadirin, adhâbu sanèka, "Saya mau menemui Tuhan saya." Nabi Ibrahim ajhâlân. Mau ke mana Nabi Ibrahim? "Inni dzahibun ila rabbi." Saya mau menuju Tuhan saya. Engko' entar ka tang Pangèran. Sementara Nabi Ibrahim ka'dinto berangkat dâ' ka Palestina. Mon ayat "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa" ètakwil, makè ayat nèka ta' ollè ètakwil. Artèna, mon ayat ghellâ' artèna Allah bâdâ è aras, berarti neng ayat sè laèn nunju'aghi Allah nèka bâdâ è Palestina. Bhudhu napa ta' bhudhu? Ayat polè. "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Saya lebih dekat kepada mereka min hablil warid. Sèngko' jiyâ lebbi semma' dâ' ka manossa dâri orèng lè'èrra. Arè, masa bâdâ è aras mon Allah lebbi semma' ka orèng lè'èr? Berarti Allah bâdâ è pamoro. Kan bhudhu nèka, mangkana kèyaè ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah terkait masalah Allah, torè abâli dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Èbârâssi bi' Kanjeng Nabi, sènga' orèng pamoro, mon mèkkèra anna jhâ' mèkkèr tentang Allah. Mon abahasa jhâ' abahas Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' onèng tentang Allah. Mon abahasa coba mèkkèr sè èghâbây Allah. Mon sè èghâbây Allah bhâi mèkkèr, ghulâ bân sampèyan ta' onèng, mè' mèkkèra Allah. Mè' mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr kata, ghulâ bân sampèyan ta' dâpa'. Èngghi napa èngghi? Ghulâ sampè' mangkèn pagghun bingong. Kata' lakè' nèka mè' bisa lebur ka kata' binè', sè èkaleburi apana? Yâ èngghi padâ kadhâng mon nèka padâ manossa kala lebur kan pola los nè, sala alos konèng. Bâdâ sè nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Kan èngghi bâdâ sè glowing, bâdâ sè ngangghuy skincare, bâdâ sè pagghun ker-ker, kan macem-macem. Mon kata' ma' bisa lebur ka kata' binè' jhâ' rèngan bengkongnga ker-ker. Mon mèkkèr kata' ta' bisa, mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr ghâbâyna Allah, ghulâ bân sampèyan tao. Èngghi napa èngghi? Mèkkèr nyèyor ghulâ bân sampèyan bingong. Nyèyor nèka è lowar polè, è dâlem seppet, è dâlemman polè kelondongan, è dâlem polè bâdâ nyèyorra, è dâlem nyèyorra bâdâ aèngnga. Lèbât dimma aèngnga jâ' sè entar? Polè napa mèkkèr aèngnga nyèyor, Bu? Pak Guru sè ngoca', "Oh, itu melalui serapan dari akar, lewat batang dikirim ke buah." Nèka è dâlem bungka bâdâ sibel lagi. Bâdâ sanyona, rè. Ghi, aèng lèbât bungka bâdâ sanyona. Kaulâ atanya, mè' manès sè masangè ghulâ sapa? Mon mèkkèr nyèyor bhâi ta' dâpa', ghulâ bân sampèyan mè' abahasa Allah, ta' kamma' matè. Èngghi napa èngghi? Mèkkèr cabbhi sampè' mangkèn adâ' sè bisa ajâwâb. Cabbhi nèka sè peddhis kolè' ènglabâ bighina. Bighina. Coba lagghu' bighina nèka bi' sampèyan kocèk kolè' buwâng peddhis. Bâli', kolè' kocèk bighina buwâng peddhis. Berarti cabbhi sè peddhis? Ngoca' colo', sapa sè ngoca' colo'? Lakèna sapa, rè, Bu? Kok molaè abit lambâ' pangajiân bhuru satèya èlo' colo'. Itu Pak Kering ngapong dunia. Langsung colo', oh, gitu. Panitia, panitia, nyarè sepeda lagi ke bengkono. Itu Pak Kering ngapong. Lagi ta' tako' ka ghulâ sè ajeng, tako' ka kaka' ghulâ, lah. Ngucap bismillah, colo'on. Apa jâ' ngoca' aliasan dhidhi'. Iyâ, udah ada nama mondok. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Bhunten hadirin, Allah nèka bânnè bâdâ è attas ca'èpon NU, ca'èpon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah bhuto tempat, Allah nèka apes. Nèka sè pertama, karena ta' mungkin. Sè nomer dua, mon Allah nèka bâdâ è sèttong tempat, tempat nèka anyar sè èghâbây. Allah nèka qadim, adâ'-adâ'. Mon pas Allah bâdâ è sèttong tempat, sabellun tempat èghâbây, bâdâ è dimma Allah? Kan ruwet sè nyambi jhubâ' bân adina. Mangkana mon abahas Allah torè, Ahlus Sunnah wal Jamaah, taslim dâ' Allah, pasra'aghi dâ' Allah tentang Allah. Kaulâ bân ajunan ta' onèng bân ta' bisa mèkkèr Allah. Napa-napa polè mèkkèr Allah? Jhâ' mèkkèr cabbhi buru dâpa' ka lo'-colo'. Èngghi napa èngghi? Nèka mangkana wa thariqatul khalas. Sanèka ngoca' NU nèka dan jalan selamat untuk membahas tentang Allah, pasra'aghi ka Allah. Karena kaulâ bân ajunan ta' onèng. As-su'alu minhu bid'ah. Bertanya tentang Allah. Seperti apa Allah? Bagaimana Allah? Ka'dinto bisa dinyatakan bid'ah, ca'èpon Imam Malik. "Wal imanu bihi wajibun." Iman ka Allah nèka wajib kaulâ bân ajunan. Ta' osa nya-tanya'aghi, kèng pasèra sè maso' sowarghâ. bukratan wa asyiya, ghi' lagghu bân malem budiyân bhâkal apangghi kalabân Allah è sowarghâ. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Jhâ' bâtèn sowarghâ sè hadir. Sowarghâ, mè' ta' sowarghâ, jhâ' dhing sampèyan bânnè kèng ta' buwân, bânnè kèng ta' andi' lako sè hadir ka' tanto. Nèka ghi napa ghi? Bânnya' kasibu'ân, bânnya' kalakowan èdinggallaghi untuk sukses acara malem mangkèn. Ghi' nyombhâng, entar amè-ramè. Kholil Yasin makè palèng jhâu, bhunten ta' hebat, Ka'. Kaulâ ka' tanto nèka parjhâlânan 2 jam satengnga. Kèng ta' pèna', ta' hebat. Kaulâ palèng jhâu, kèng sè hebat pagghun sampèyan, sè pèna' pagghun sampèyan. Bo, kan Kholil Yasin palèng jhâu, mè' ngoca' ta' hebat. Lo' hebat, karna kaulâ bensin èghântè'è. Ya kan mungkin. Eh, masa enjâ', eh? Ya enjâ', kèng tanya aturan, ya. Lah, kaulâ makè palèng jhâu bensin èghântè'è, kaulâ hadir. Mangkana enten mon abahas pèlak, sè pèlak sampèyan. Sampèyan ka' tanto nèka asapèdaan buang bensin. Èghântè'è bensin. Ngarep ghântè sampèyan. Berarti ikhlas. Kholil Yasin sè acara mojok, ikhlas apa enjâ'? Ta' onèng. Mon sè hadir nèka la jelas sowarghâ, karna jelas ikhlas. Kholil Yasin maso' sowarghâ apa enjâ'? Ta' tao. Mon ikhlas, sowarghâ. Mon ta' ikhlas, arèya molè sè nyambit, nah. Engko' itu boleh maso' neraka. Arèya lana apa molè kok, nah. Ta' molè kok sè molè kok, nah. Cè', dua, gila, cowok. Masa tengko yang bilang aku biji. Kau ini siapa di anak tadi? Lagi kau mulai, kau. Sing aku lagu mun ngoca' boleh-boleh cè' begitar. Tali ke bukan acem tuh. Ini sumpah neraka. Cè' ngoca' ta' tao kan bependen. Mun ikhlas, mun Yasin, sowarghâ. Mun ta' ikhlas, ta' onèng. Kan patut. Mun ikhlas, sowarghâ. Mun ta' ikhlas, neraka. Arapa mè' ta' nyobâ pa' ombâr. Sing ala. Iyâ, pala guna. Jadi, kalau dia guna guru makin lo contoh guna masuk neraka. Allah. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Ajunan jelas sowarghâ karna ikhlas. Entar rugi, ta' ngarep ghântè, ta' èghântè'è, ta' kèra-kèra. Kholil Yasin, sowarghâ apa enjâ'? Mon ikhlas, sowarghâ. Mon ta' ikhlas, lo ètemmo dhiyâ. Ta' boleh, ta' boleh. Oh, ta' neraka, neraka. Cè' nyaman, yang kedua sowarghâ, pa' ghulâ pokok Nabi dhiyâ. Coba garèng apa Kholil Yasin? Kami biar apa mana mau kau sih? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon ikhlas sowarghâ, mon terro tao Kholil Yasin ikhlas ta' ikhlas. Dâ' mon terro tao, ghâmpang tes. Onjhâng ka pamoro, soro apidato, jhâ' bi' amplop. Mon ta' agrunggu, ikhlas. Kan mungkin. Coba mari-mari. Kan ya, guru kan tiap pergi sih. Coba mari deh. Langsung kita gratis. Lah, berarti apa mau dia guru kan? Bahaya itu. Ini salah apa? Tenten beri saya tak bisa. Dia mulai kada. Berkat kalau gendut. Aku nyambit polè belum bendera. Pokoknya mau tolè nyambit dia kan. Sudah tes mari naik. Pon. Dhâddhi mon terro onèng, ikhlas apa enjâ' Kholil Yasin? Coba onjhâng, jhâ' bherri'in amplop. Mon ta' agrunggu, ikhlas. Mon agrunggu, mara mau catat. Bener, Pak. Ini kalau tak nyaman mikir aku. Jadi, dan gue pengajian ini ke Pak Kanik, Kak. Tak suruh ini. Pak Kan, gue kan tuh, yo. Pokoknya, Kaburo' sar kaburo'. Dia pokoknya buro' kan, Tuan. Makanya gue konjengan ini kedimin, tak suruh hadirin. Aserro, bhunten, alhamdulillah. Agrunggu, alhamdulillah, bhunten. Ghighir, bhunten. Manglo, bhunten. Kèng ngalkal dinna. Makè colo' ta' ngoca' haram mokos dinna. Mon Apa kèng ta' kalèro dugi ka supir? Apa kèng dia? Dhâddhi, mon abahas ikhlas, Kholil Yasin ta' ikhlas, hadirin. Mon abahas ikhlas, sè ongghuwân, dâ', Kholil Yasin ta' ikhlas. Ajunan sè ikhlas. Mon abahas sowarghâ mangkèn, sè jelas sowarghâ ajunan. Kèng coman, kèng coman. Meskipun ghulâ cè' pon ghi' bhuru bisa saja ta' ikhlas. Karena apolong bân orèng-orèng pamoro sè ikhlas, apolong bân orèng-orèng pamoro sè la jelas maso' sowarghâ, dhân ghulâ mandhâr èpapolonga sowarghâna sampèyan. Karena bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum." Dhâri kaum sè apolong ka'dinto, tadâ' sèttong sè èpacalaka. Ketika sè laèn maso' sowarghâ, tèghâ malaèkat è sowarghâ ngala' dhibi'. Ta' karo cang rèya kok sè maso' sowarghâ. Sè laèn budiyân maso' sowarghâ dhân ghulâ, Pak, èpaloro' sampèyan ka sowarghâ kèya. Amin. Allahumma. Allahumma kama farrahtana fi hadhihi dunya, fa farrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhi ajunan mabhunga kaulâ bân ajunan sadhâjâ mangkèn aghellâ' areng-sareng, jembhâr areng-sareng. Pabhunga'aghi along-polong è sowarghâ dunia. Jhâ' karo pabhunga è pamoro malem mangkèn, mandhâr pagghun bhunga, mandhâr pagghun aghellâ'ân apolong è sowarghâ dunia. Allahumma, insyaallah sowarghâ, hadirin, pagghun sowarghâ. Ampon. Kè Hasyim Asy'ari, Kè As'ad Syamsul Arifin, pon rabât NU, jhâ' mèkkèr masalah kaodi'ân dhunnya. Kor urus NU jâ, ya, potang santrè bingko. Artèna, sèra sè ajâgâ NU, sèra sè neggu' NU, amalan NU èkalako jâ' kobâtèr, bâdâ sè èkattèngna budiyân mon calaka bâdâ bân santrè. Amin. Arapa mè' jâ' Sampèyan entar ka pangajiân, Kak, mè' ta' nyambit aku di dâgâ. Malè ètemmo jâ' ghi' odi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang 10 menit. Ya, sapa sè toron sè kèng ngobâlâ orang 10 menit? Ya, pidato ya, sajam, Pak. Biasanya pengoro mun pidato berapa jam? 3 jam. Namun 3 jam ngojang diesel. Iki sampai subuh tak kira mati. Kok mèlo 3 jam lampunya, gua tak ngabung bisa. Sè èmbun aja ta' mon laghânan. Ya, onjhâng kèng sakalèyan mènta èmbun. Mana kena èmbun? Sapa sè mènta èmbun ini? Kok mundur tèmor ya bahaya. Sè èmbun cuma mellè bânnya'. Bân Isra onjhâng, Molotan onjhâng, cè' onjhâng ghuru sè dhiyâ mènta èmbun. Ètanyè ontong. Oh, memang cè' dhiyâ sampèyan. Pon. Sapora bagi sampèyan kerja lagi, kan? Ini tak ngantuk, ya. Tinggal mari khutbah sofa wa dak maka kerja, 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 leman. Sè èpadâpa', sè empa' ghâ' ghulâ kèngaè, èngghi. Sè empa', sè nomer sèttong, orèng ghân aniyat saos mon kadhâbusan ampon èghân. Sè nomer dua, ta' tao, kan? Bukan kita beri tahu, lupa ya. Pon. Mungkin itu beda kabeh. Dadi, mbiyan nèka, jâgâ jâng tèghâl jâng kèngèng, sè empa' nèka kèngèng, mendem dadi ilmu sè manfaat. Dadi, lagghu' pantanyaaghi, apa ca'na pangajiân malem? Empa'. Apa, ngghi? Bisa penting gampang, gitu, ngghi. Penting, ya. Pertello' berdua kita. Pon, nèka bâdâ sèttong, "Man hamma hasanatan wa lam ya'malha kutibat lahu hasanah, wa man hamma sayyi'atan lam tuktab laha." Kèng mon kalakowan jhubâ', aniyat alako jhubâ', hadirin. Ternyata pas lo' dhâddhi, bhunten ta' ètolès. Nèko bhâsa Allah. Mon kalakowan bhâghus ta' alako la èghânjhâr, kèng mon kalakowan jhubâ', mon karo aniyat ta' ètolès. Sakèng bhâsa Allah, mè' ta' sowarghâ orèng bânnya'. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer dua, ponapa sè èparèngaghi Allah ketika malem Isra dâ' Ghustè Kanjeng Nabi? Khatimu Suratil Baqarah. Akhirnya surat Al-Baqarah, ca'èpon ulama tafsir dua ayat terakhir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Kèng mon terrossaghi nèko tahlil bi' sè. Dua ayat terakhir dari surah Al-Baqarah ka'dinto èbâghi bi' Allah è malem Isra. Meskipun neng kètab Asbabun Nuzul ayat ka'dinto ètolès ètoronnaghi è Madinah. Tapè sè èparèngaghi pertama dâ' ka Nabi Muhammad malem Isra. Bânnya' keutamaanna dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah nèka. Sampè' èdhâbuwâghi dua ayat nèka bi' Allah sè èbâdhi ayat Al-Baqarah, ayat terakhir nèka, 1000 taon sebelum Allah aghâbây dhunnya, dua ayat Al-Baqarah ka'dinto bi' Allah ampon èbâdhi, hadirin. Bahkan, neng kètab-kètab èsebbhuttaghi, pasèra orèng sè maca dua akhèrra Al-Baqarah è sèttong roma, لم يقربها الشياطين ثلاث ليال. Pasèra orèng sè maca è dâlem sèttong roma, dua akhèrra surat Al-Baqarah, bânnè karo nyèmpang sètan, 3 arè 3 malem sètan nèka ta' abâli polè. Pasèra sè maca dua akhèrra surat Al-Baqarah è sèttong roma, roma nèka èjâgâ bi' Allah dâri sètan sampè' 3 arè 3 malem, hadirin. Manabi bâcaan sè laèn, sètan karo nyèmpang, bisa saja abâli polè. Kèng mon akhèrra surat Al-Baqarah sè èbâca, 3 arè 3 malem, mangkana bu-kembung sampèyan sè ampo èkor patangkon bi' jârângko. Sè mon tèdung ampo ètompa' ap-sa'ap. Sebelum tèdung maos dua terakhir ayat Al-Baqarah nèka, ta' kèra ètompa' bi' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca ayat nèka, pas pagghun ètompa'. Nah, mon la maca ghi' pagghun ètompa', Bu, aju bânnè ap-sa'ap, aju opsok. Yâ, iyâ, ta' bagus, Din. Apa ta' cengko' lagi maca haram sampè' subuh ta' èdukal sakalè. Yâ, ini ap-sa'ap. Itu TKT. Lato-lato aja ya. Oh, berbinah ini bahaya. Ini ngonceng bulu kursi ini berdua. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, sè nomer sèttong, ghi' bhuru nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', ponapa sè èparèngaghi, bân ponapa sè èbâghi, sè èpadâpa' Allah dâ' Nabi Muhammad malem Isra. Allah aparèng pengumuman dâ' ka sadhâjâ ommat Nabi Muhammad. Napa? Dhâbuna Allah, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Orèng pamoro, Allah nyapora sadhâjâ dhusana ajunan. Tinggal makè bân arè alako dhusa, dina makè bân arè alako maksiat, sè pentèng ghellem abâli ka Allah, sè pentèng ghellem atobhât ka Allah, kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èsapora. Amin. Amin. Bahkan untuk umat Nabi Muhammad bân sè jung-sayang polè, "At-taibu minadz dzanbi kaman la dzanba lahu." Orèng sè atobhât dâri dhusa, persis padâ bân sè ta' ngalako dhusa sama sakalè. Gelas nèka mon bhâsa, Ka', yellin, bâdâ lampat tengnga, bâdâ lampat bhâsa. Kèng orèng sè alako dhusa, pas ghellem abâli ka Allah, ghellem mènta sapora ka Allah, maka makè lampat tadâ', seakan-akan ta' toman alako dhusa sama sakalè. Allahumma. Mala, bhâjâng lèma bâkto sè èbâghi. Bhâjâng nèka nomer empa', nomer sèttong orèng sè aniyat makè ta' alako ampon èparèngè ghânjhârân. Sè nomer duwâ' akhèrra sorat Al-Baqarah. Sè nomer tello' pengumuman Allah nyapora sadhâjâ, sè nomer empa' nèka bhâjâng. Bahkan bhâjâng sè èbâghi neng malem Isra ka'dinto, ka'dinto nyapora dhusa kaulâ ajunan. Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna. Bhâjâng sè lèma bâkto ka'dinto bhâkal nyapora dhusa kaulâ bân ajunan sè èkalako è antarana lèma bâkto. Allahumma. Dhusa marè dhuhur, kor abhâjâng asar, ghemmet dhusa marè dhuhur èsapora bi' Allah. Dhusa marè maghrib, kor abhâjâng isya, ghemmet dhusa marè isya nèka bi' Allah èsapora. Dhusa marèna isya, kor abhâjâng sobbhu, dhusa marè isya bi' Allah èsapora. Ta' ambu alako maksiat, kèng mon bhâjâng ghi' kalako, ta' kèra bânnya' dhusa sè èghibâ ketika matè dâ' ajunan Allah. Amin. Allahumma. Kan sè ngajhâk tinggal bhâjâng. Pakotorè kalambhina. Kakè mon saarè samalem èsikat lèma kalè, ca'na sapa sè ta' bhuru, yâ? Bu, pakotorè bâlângkang, Bu, kèng mon èsikat lèma kalè, ca'na sapa sè ta' ngèdhing, Bu? Bhâjâng nèka nyapora dhusa, hadirin. Sè penting bânnè dhusa rajâ. Sè penting bânnè dhusa ka manossa. Kèng mon dhusa rajâ, Ka', kodhu bâdâ tobhât khusus. Conto, naudzubillah, toman azina. Kodhu tobhât khusus, ta' èsapora kalabân bhâjâng. Terros, matè'è orèng, kodhu tobhât khusus, ta' èsapora kalabân bhâjâng. Otabâ dhusa ka tatangghâ. Dâ' remma cara tobhât sè khusus? Atobhât ka Allah, abâli ka Allah kalabân maos istighfar. Terros, al-iqla' wan nadam wal azmu an la ya'ud. Ambu lakona, kasta atèna, niyat ta' abâliyâ polè, lisan maca istighfar. Makè dhusa rajâ bi' Allah èsapora. Mon terro sè samporna, ca'èpon ulama, èpakon mandi tobhât ghâllu. Dâ' remma carana mandi tobhât? Songay bârâ' sè tempona bâ'âr. Entar, yâ. Èlang. Makè orèng ta' abâli kèya. Enten bânnè kodhu ka songay, makè la è roma padâ. Sèrang. Niyat mandi tobhât, dina ca' Madhurâ bhâi, makè ta' ca' Arab padâ. Marèna mandi tobhât sampèyan solat maghrib, marè solat maghrib, pas abhâjâng tobhât, niyat kaulâ abhâjângnga solat sunat tobhât sanèka padâ. Otabâ, usolli sunnatat tawwabin, rak'ataini lillahi ta'ala. Marèna bhâjâng, maca Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Lanjhâng ghâllu, sè pandhâ'ân ta' napa. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim wa atubu ilaih. Lanjhâng ghâllu, sè pandhâ'ân polè. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Lanjhâng ghâllu, sè pandhâ'ân polè ta' napa. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lanjhâng ghâllu, matè. Yâ, apa sè èbâca astaghfirullah lanjhâng ghâllu? Kan ada yang sè pandhâ'ân. Astaghfir, astaghfir. Kecuali ini tes coba rèng tua sekali. Oh, la, la. Oh, la, la. Oh, la, la. Kalau apa aku lagi pandhâ', jangan kata yang dalam gua. Kan, kira gua kan, oh, la, la. Oh, la, la. Ya, ora Allah, astaghfirullah. Berhubung rèng lambâ' mon Allah, Allah, astaghfirullah, ora. Yang jangan kocok, makin salah kabbhi, man. Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah. Allah, Allah. Allah, Allah. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil Islam wal iman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, ayo mulai coba. Langsung, Kak. Hah? Kok bagi lagu ya, Kak? Nah, di sini, ya, boleh ada bukan Ibn Yasin. Cuma, bagi, boleh, boleh lagu. Ini juga aja, kita boleh, boleh semua jam. Barang jhâ' bâdâ bâkto ta' èyonjhâng, bâdâ. Jhâ' padahal jhâ' ghellâ' lesso mènèka pèkkèr haram, ya Allah, dâpa' ka roma ghulâ karè lesso. Coma jhâ' bisa arembhughân, mènta ta' bisa naik, mènta naik, lho. Marè kènè' apa sè maksud? Kok kakok rèya? Udah tawakal lillah. Nah, apa sè kakak juga? Udah sini. Mana pèkkèr, dâpa' ka roma ghulâ ghi' lettu, Pak. Ajâ tong-tong, mon pas kana' ngèdhing haram ta' mèlo kampung. Mon pas bân malem dhiyâ to, tanganna sandiyâ gitu. Kami pada ngomong udah. Ini janda gue nganggur, nganggur. Ini kok pada aja udah itu. Aku bilang sama dia, lo contoh. Pon, empat nèka ghi. Sè pertama, sakèng bellâs Allah dâri Nabi Muhammad, ghân aniyat bâgi ta' alako, ampon, ya, ghân. Èparèngè ayat sè istimewa hadirin bâkto Isra, akhir surat Al-Baqarah. Sè èghâbây ayat ka'dinto ca'èpon ulama, 1000 taon sebelum Adam pon sè èghâbây ayat nèka ampon bâdâ. Sè nomer tello', pengumuman dâri Allah. Jhâ' kobâtèr orèng pamorok, tinggal mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' alako dhusa bhâi. Sè penting, la tai'asu min rauhillah, la taqnatu min rahmatillah. Jhâ' putus asa. Sabânnya' kaulâ bân ajunan ka'dinto dhusa, pangaporana Allah lebbi bânnya'. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina. Kaulâ bân ajunan dhusana jâ-rajâ padâ bân kapal. Jhâ' kobâtèr, mangkèn dhusana padâ bân kapal, pangaporana Allah padâ bân tasè'. Pagghun dhâddhi pangaporana, sè penting ghellem atobât, sè penting ghellem mènta sapora, pagghun sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè manompa' bhâjâng nèka bâkto nèka okoran pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng kèng èpasalamet ka dhunnya akhèrat. Amin. Dhâddhi sampèyan sè hadir nèka ta' osa kèr-pèkkèr, engko' rè budiyân bâ' maso' sowarghâ, yâ. Engko' rè budiyân bâ' salamet, yâ. Engko' rè budiyân bâ' calaka, yâ. Ta' osa kèr-pèkkèran, sèttong okoran. Namong bhâjâng èjâgâ bi' sampèyan, sampèyan nèka salamet maso' sowarghâ. Nèka okoran nèka, nèka okoran. Kèng mon sampèyan ka bhâjâng molaè ènthèng, bhâjâng bâkto talèmpas ta' sossa, sobbhu kasèyangan ta' kèr-pèkkèran, èngatè ka' tako' nyamana sampèyan kèng la ètolès è naraka. Kèng mon bhâjâng ghi' èjâgâ, kèng mon bhâjâng ghi' ngastètè, ta' osa kèr-pèkkèran, pagghun maso' sowarghâ mon sampèyan. Paham? Sowarghâ. Amin, amin. Enjâ' pernah kebidi ini kan bulan. Nurut apa bulan? Dan asal dia ngerti dia maso' sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Sè ka'dinto sè bisa terdepak. Orang lebih nganggur seorang. Mandhâr. Ya, orang muncul kok. Kita ini lah tutup. Aslinya boleh coba tak cuma nutup, tukang buka. Pengajian, tukang buka, buka Fatihah. Aduh. Boleh coba pun pengajian, tukang buka Fatihah, maksudnya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا أرحم الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل السلامة ومن أهل الشفاعة. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Ta' langkong sapora, sadhâjâ kakalerowan. Sadhâjâ, sadhâjâ ghulâ saporana lagi. Mandhâr Allah tepang jhâ' polè kesempatan sè laèn. Mandhâr Allah èparèngana omor sè barokah. Mandhâr tekka hajat salamet dunya akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.